real with it. Yeah. Kiki, do you love me? Are you riding? Say you never ever leave from beside me, 'cause I want you. Pak Dir. Gimana? Aman? Aman, Pak. Yakin? Yakin, Pak? Ya sudah kalau aman. Akhirnya pergi juga. Kamu ngapain? Latihan senam, Pak. Kamu ngapain? Cek tembok, Pak. Kan masih lagi musim gempa, Pak. Oh gitu. Kayak meja ini loh, kotor ya Mbak, tolong dibersihkan. Apalagi lemari ini. Coba tolong ambilkan saya kursi. Awas! Nggak apa-apa, Pak. Nggak apa-apa, sakit. Pak, batunya itu loh, salah. Kok kamu itu ngajarin saya? Saya ini direktur loh. Cara batuk Bapak yang salah. Terus yang benar itu bagaimana? Begini caranya. Etika batuk yang benar adalah tutup hidung dan mulut Anda dengan tisu pada saat Anda batuk. Saat Anda batuk, tutup hidung dan mulut dengan lengan Anda, bukan dengan telapak tangan Anda. Gunakan masker untuk menutup hidung dan mulut Anda. Mana, Pak? Sudah mengerti? Enggak. Ini pasien apa ya? Kok diikat-ikat begini? Ini pasien gelisah, kejang, dan tidak bisa bicara. Hah? Sampai nggak bisa bicara? Jadi, kita sebagai tenaga kesehatan harus care. Apa toh? Loh, kok gini pasiennya? Apalagi toh? Ini loh pasiennya kejang. Yang bawa ditangani kok malah diem? Loh, kok malah diem? Ini loh ikatannya dilepas. Langsung kirim ke ICU. Dek, kamu di sini aja. Tak kasihan saya sendiri. Enggak, Pak.